No peb mas los deb tshaj plaws los puag nram lub roob dub dub uas zoo lub pawg nplej puag nram ub puag hauv los ne. No lawv lub zos Huaib Loos na, nyob rau sab uas tim Ciaj Npos los tom ntej nrog no. No nws tob xoom khuam na, lub hav no mas ncaj qha hais tias qhov no lawm hauv na npaum nkaus li nyob uas Palm Springs ntag na, tab sis tej kev no phem phem xwb. Nej tsis tau tuaj txog teb chaws no mas nej yuav tu siab lawm. Teb chaws no mas yog tus neeg keej tiag tiag thiaj kam tsav tsheb lawm, kev nqaim nqaim tsuas txaus lub tsheb mus los xwb.